Talofa foi i le tatou atunuu i lenei aso toonai faatimutimu. Ia, ou te manatu ia, o lea e i ai nisi o vaega, malo foi. Ou te manatu o lea sa i ai nisi o vaega sa tulai mai nisi o faalavelave na tulai mai i le aso ananafi. I lea foi sa maua ai nisi o au live i luga o le tatou upega tafailagi. Ia, e lelei ona e talatala, o le a se tulaga ia mafai ai ona toe aumai se lipoti o la lea vaega, a o le a se taunuuga ua oo i ai? O le tala lata mai la a tatou le toe o i tua i vaega na lea na tatou talanoa ai ananafi i le live. Peitai e oo mai anapo ia ua i le afiafi po te 6:30 se taimi faapena, ia ua molimauina mai ua molia le alii saiga fai pisinisi lea na ia faapa le fana ma lavea ai le alii leoleo. O le leoleo lea na tatou oo atu i ai i le falemai i le afiafi ananafi, ia ua faasolo ina manuia, taunuu atu tatou ia o la e taotooto i luga o le moega o lo o talatalanoa ma ona aiga, ia o se tala fiafia lena mo tatou uma i inei i Samoa, a o le tapuai mai foi a aiga i atunuu e mamao ina ua maua lenei tala faafuasei. Ia faafetai o la e o lo o manuia le alii leoleo, ae o le tala agai a le leoleo i tagata e lalata ia te ia, e 50 fana na pāpā, e 50 na pāpā, ia ae peitai e tasi lava lea na na afaina ai le leoleo. Se taimi la mai anapō faasolo mai nei, lea sa faatalitali ai se avanoa e fai ai le taotoga e aveese le pulu, ae o le fana foi tulou, o le auupega matautia, ia na tatou talanoa i le tatou paaga i totonu o le Matagaluega o Leoleo i le afiafi lava ananafi, o le tamai fana, e le o se fana lapoa. Ia, e le faatagaina foi i Samoa le fana. Afai susu'u ina sosoo ni pulu se lima, ia, e lona uiga o se pulu o se faga o komeki tama'i faga, a, but o le tala mai a le leoleo ananafi, ia, o le tama'i fana. O lona uiga, o la i moliaga na faia i ai, ia, e aofia ai foi ma le molia i le umia o le auupega matautia, molia i le taumafai e faaoo le maliu i le tagata. Ia, o foliga na na i ai, ae o le mea ia na tupu ananafi, na toe manaomia le fesoasoani a sui o le Malo Saina mo le gagana ia ma le talosaga foi i le Matagaluega o Leoleo ina ia foi lea faifai i le faatatau e tusa ai ma le ma le ava le gata o le ava fatafata ia a o le va faale-Malo ia o tulaga uma na lea na i ai le faatalanoaga ananafi le va o Saina ia ma le Pulega o le Matagaluega o Leoleo ia ma oo atu ai loa i ai taumafai ia tagata Saina foi le tautala atu i ai i le masini faaleotele ina ia lagona mai i totonu i siusega le fesagai ma le mai le lani le vaega tonu lea na tupu ai le faaletonu. Ia, o le galuega lena lea na fai ananafi i le afiafi, ua peau e tea ifo le 4, fai mai na amata mai le aoauli, tea ifo lava le 5, 6 anapo, ia, i le afiafi o la e sa taumafai, ia, mai ua ina sau i fafo ia le susuga i le alii faipisinisi ma mafai ona toe sao mai le tamaitai Samoa lea sa faapea o lana paaga ia pe sa avea foi ma ona faletua. A o le mataupu lea na tupu, e le o se mea fou le le faamalomaloa o le Saina lea i lona ia lava aiga lotoifale. Ia, o lea na taua mai foi i totonu o le Matagaluega o Leoleo, o lo o i ai foi le tusi saisai o le alii lava lea, o lo o i ai foi ona moliaga, sa taumafai foi i le aso lava lea ananafi e avatu i ai ia se logo i le mataupu lava lea o lo o tulituli ai e leoleo. Ia, ae peitai mulimuli ane sau ai le valaau, so o le tali atu la lena a leoleo, lea na ala ai ona mafua ona lavea ia ia si leoleo lea mai le matou motu i Savaii. Pei o le foliga lena lea ua toe tatou omai nei i le talalata mai ia oo ala ia toe foi ananafi tufuga i le tulaga o lea foi faaletonu. Malo, faafetai. Manaia le vaega lea aua e leaga ua ala ona tapa sou finagalo ona o le tulaga o le o le mea fou lava sa tulai mai i le aso ananafi. O le a la se isi taunuuga o le a oo i ai le faamoemoe lenei? O le a taoto se i fai muamua au iliiliga aemaise o togafitiga o le susuga i le alii leoleo? Pe. pei alii ngai ke fesili alii faakomesina o leoleo. O le mea lea ua alu atu ai taua. Talitonu lava ia lau mea ia lau mea e masani ai, fai suesuega a leoleo talu mai ananafi, ae le o ni suesuega fou foi, pei ona ou taua faasaga i lea foi alii fai pisinisi mai Asia, o le teine foi lea na fai le feeseeseaiga ma le Saina ananafi. Ia, o le teine Asia foi, ia, lea na mafua ai ona ona tupu mai le faaletonu i o. Ae o le falemai lava ia, ia, tatou te le i toe oo i le falemai, ae ou te talitonu ai ua faasolosolo manuia ia le leoleo, ia ma fai e faasolo i ai suesuega a leoleo i nisi vaega e le o oo i ai, o fea mai ai le gafaga, o faafefea oo mai le gafaga, fea mai ai ona pulufaga, ia aua o na itu uma e tatau ona oo i ai suesuega a leoleo, ia ma toe maua la ua maua ai loa i le tusi saisai lea na taua e le isi a tatou paaga mai totonu, lea sa taumafai e logologo ai le alii fai pisinisi Asia lea. Ioe. Malo faafetai. Manu lava o lea ta te i ai pea i le Matagaluega o Leoleo, ia ua tupu la manatu ma fesili ona o le talatalanoaga i lenei taeao. Ua toe tau maua se tala lata mai mai le Matagaluega o le Alii Pagota na sola i tua. I luga lava o le upega o le Facebook a le Matagaluega o Leoleo, e maua loa, logo mai loa. Lea la ou te le i tago atu i ai nei i le taeao po ua maua, ae o ananafi lava ia e le i i ai se faaaliga faapea ua maua. A, ia o le tama foi lea ua tatou masani ai lava i le igoa lea e faalauiloa mai. A, i luga i soligatulafono ma le sola i tua, ua ka vaai atu ua lapoa mai se tama. E, e pau lava lena o le mea, po o le mea o se ata fou, po o le mea o lona ata lava lea mai le amataga pe a. Ia, a o le taua foi o se ata lata mai, ia e faafaigofie ai le vaaiga a le atunuu. A. Ioe, ia, talosia. Pau le mea lea e fesiligia aua e le o mafai ona tali mai leoleo ia tatou, pe na faapefea ona sola i tua, po o le mea ua toe oti se vaega o le pa i luga, po o le mea ua o la e avanoa ia ia luga le taualuga lea na sosola ai pagota i tua i le you know 3, 4 tausaga talu ai, pe na faapefea ona sola mai, po o se galuega na alu i tua sola ai le faiga o le galuega, a aua o tulaga uma na e tatau ona tali mai ia ia tatou fesili ina ia nofo tapena foi i ai latou ia, aua ai ne i toe tupu. Fogo ni pupu o le pa, leoleo le faitotoa, aua le toe avea tagata faapea e oso e tamomoe gofie i fafo i le taimi e fai ai galuega, aua ne i avea i ai feau māmā pei o le o e kuka, a, aua o mafuaaga uma na lea sa mafua ai ona sosola isi tama pagota muamua, ona toe tatope mai ai lea o latou ma logo mai le atunuu, o le tagata e matautia, o le tagata e tatau ona faaeteete i ai, o le tagata lea ua sola mai i tua, aua ne i faalataina, aua o le solitulafono lou faanana. A, ona faapopoleina ai lea o le atunuu, ae o vaega uma ia ua leva ona fesilisili atu ai, pe na faapefea ona sola i tua, ina ia mafai ai ona toe nofouta latou i le faaatoatoaina ona malu puipuia tagata lea e manatu latou ma o latou faalauiloa mai o ni tagata matautia. Malo, faafetai. Ia, faafetai tele mo le tatou lipoti o lenei taeao. Ae o le a se ata o le tatou polokalame o le Tofa Tatala mo lena foi vaiaso muamua? Tofa Tatala i le vaiaso nei i le Aso Tofi. Oka se manaia, manaia ia. Faafetai i le atunuu sa faapea ona tapuai mai ma maua mai, ae toe faamanatu atu la, o le Aso Tofi o vaiaso taitasi, nofonofo mai i lau Facebook, i lau leitio, i lau Talofa Samoa, afa o le 4 agai i le afa o le 5, ia po o le afa o le 4 agai i le ta o le 5, ia lena e loto ai le tatou polokalame o le Tofa Tatala. E i ai a tatou Malo i luga o a lava ni mea o tutupu i lo tatou atunuu, ia o le a faapena ona talatalanoa. Peitai i le Aso Tofi lea na tea nei le tatou polokalame tau amata lea na maua ai le avanoa o le Afioga i le Komesina o le Matagaluega o Faiga Palota Tuiafelolo John Stanley, ia ma ia talatala i laasaga lea ua i ai nei tapenaga a le Ofisa o Faiga Palota. Ofisa o Faiga Palota lea ua amata ona tapena foi le laasaga lona lua mo le lesitalaina o suafa. O le o lena ua silafia e Samoa i nei, ua taga ona e lesitala i luga o le Facebook, faapena foi so o se mea o lo o papaaao ai so o se Samoa, ua mafai ona lesitala lou suafa mo le palota i luga o le Facebook. Peitai o le tulaga lea ua i ai nei, ia o le a toe alu le laina faalua. O se taimi o le masina fou o Fepuali o le a alu ai le laasaga lona lua o le lesitalaina o suafa e faasopolia ai foi le tatou atunuu i le laasaga lona lua lena. Peitai, e tatou, o le tatou Malo faaaloalogia foi lena i le Aso Tofi a sau nei, le Afioga a Tuiafelolo, ona e i ai le mataupu lea sa taatia sa faatalitali i ai i le Aso Tofi mai i le vaega foi lea o Tulafono, tutusia Tulafono, toe fuataina o le Tulafono po o le Ofisa o le Loia Sili e aumai ai ia le mataupu e aiga pe sootaga i le pili lea e tuuina atu i totonu o le Palemene. O le vaega tonu la lena, lea sa tatou faatalitali i le Aso Tofi, ae e taunuu mai i le Aso Tofi o le vaiaso fou, tuli tatau mai ai le tofa tatala, lau oe lava tofa tatala. Ia pei o le tulaga lena la ua i ai tufuga. Faafetai, tai, faafetai tele lava Leilua mo le faamaninoina o la lea vaega. Ae faafetai foi mo le tatou lipoti o lenei taeao, ia e tusa ai o le faalavelave na tulai mai i le aso ananafi. Ia, tatou felongai pea, ia tatou feiloai i lena vaiaso muamua, ia po o a foi ni ata o le tatou fapasi ane i le aso Gafua Leilua. A. Ioe, ma manatua, vaai outou na e le i follow, pe e le o mulimulitai i le Facebook a le Radio Polynesia, alu i luga, type le Radio Polynesia i le Facebook, Radio Polynesia. Ia, ona e vaai lea i ai, e tatau ona e mulimuli ai, o omi le follow, ia ona e follow ai loa lea, ona e maua ai lea o mea tutupu uma lava, la e i ai ia le tatou vaega tau amata foi lena, let's go, come with me. So na e te maua ai i na live, e tau te o ai tuli le mea e maua ai, le mea la e maua ai le faikala. Let's go, come with me, let's go to the hospital. Pei ona tupu ananafi, ia ma tala atu ananafi, ma tala atu ananafi. Malo, faafetai, manaia. Ia, tatou felongai pea, manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso. Faafetai tufuga, manuia foi ia o le tatou atunuu, alofa atu. Soifua.